Lai thangnai cha salni patimung belai kheno kirima singcha, belai kheno uanama singcha. Jawaharlal Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa takhuk hachugo lai kholna thangthani silai pungmani khorang khwnai bo kharchalap manliya, bini sakano silai guli nangwi riphaimani koktwma. Yagulo bo twrwk twrwk sak saichung bo langma kosa khe nogo kiphil phaikha. Kami amchaini lukurok bono nugwi bini nogo tonwi riphaimani koktwma. Patimungni thai wngkha Sidai Mohanpur Police Station, Hejamara RD Block ni bising khopjak Sunai Gojo kami gana gunini bolong hachugo bo lai kholna thangmani hinwi koktwma. Tabuk kok khorchathai kwlaio Tiprasa kami amchai gana guni bolongo boroni silai koknairok phai tongphaikha. Saborok wngkha aborok belai kheno uanalaijak, belai kheno kirilaijak kami amchaini lukurok. Silai kokjaknai Jawaharlal Debbarma bo tabuk GBP sak nainogo kwlaijak. Kubui patimung tamo? Phaidi chwng patimungno kitingwi kisa kok khwnai nailaiano. Chini para o srada tongo. Bangla ko Bangla. Kokborok bai saichina. Chini para o srada tongo, hwnkhe miya o bo samungo thang tongwi sradoni aro o kam samung khai maya. Hwnkhe bo tini phungo hwnkhe lai kholwi rina nango hwnwi lai kholna thangmani twisa o, para sakani twisa o. Hwnkhe a twisa o silai khorang khwnakha, bo lai tanwi tongmani somoio hwnkhe silai khorang tanya khuda. Tana hwnwi thang dorok, hwnkhe silai guli khorang khwnai rwkha, hwnkhe bini sago nang rwphaikha. Hwnkhe bo romwi sing saichung nogo phaikha, hwnkhe gati o hwnkhe bui nukha, hwnkhe nogo twlang laikha eko hospital o, Tukhata Sacho hospital o. Hwnkhe nwng kebono da nuk hwnmani ang nukliya, kebono phano hwnwi sao ta. কে করছে গুলিটা জানেনি? জানি না। আচ্ছা, তো প্রথমে কে দেখছে? Ekjone saichung saichung no phaio nogo. Kebo nuknai kwrwi, logi kebo kwrwi. পরে হাসপাতালে কে নিছে? বাড়ি ওই আইসে জঙ্গলে। নিজে নিজে আইছে? নিজে নিজে আইসে। তো কি মনে হয়, কে করতে পারে গুলিটা, কে করতে পারে? কেউ করতে পারে না, কেউ জানি। ছেলের অবস্থা কিরকম? ছেলের অবস্থা তো খারাপ। গুলিটা বাইর করছে নি? করছে না। আছে এখনো? হ্যাঁ, এখনো আছে। নাম কি? জওহরলাল দেববর্মা। জওহরলাল? বয়স? 33 দাঁড়িয়ে। 33। বাড়ি, বাড়ি? গজপাড়া। থানা কোনটা? সিতাই। সিতাই।